Ngā taniwha, mahi pai! Ihi! Kori! Ka maka! Taniwha haka hui! Kaitiaki! Aroha! Waiata! Taniwha kanikani! Kōrerotia te reo! Waiatatia te reo! Mahi ā-ringa! Te reo rotarota! Kōrerotia te reo! Te reo rangatira! Ngā taniwha, mahi pai! Ihi! Kori! Ka maka! Kaitiaki! Aroha! Waiata! Ngā taniwha, mahi pai! Mahi pai! Ngā kaipeka o te tau. O te tau. Tēnā koutou tamariki mā, ko Te Ataakura Pēwhairangi tōku ingoa, ā, i te rā nei kei konei tō tātou hoa a Kāmaka ki te ako mō ngā kaupeka o te tau. Ko te raumati, he tino mahana te huarere. Ko te ngahuru, ka āhua heke te pā mahana, ka mutu ka makere iho ngā rau i ngā rākau. Ko te hōtoke ka tino makariri rawa atu, he tio ki ētahi takiwā. Me te kōanga, ka tīmata te puāwai mai o ngā hua, ka tīmata hoki te piki o te pā mahana. He aha i pai ai ki a koe te raumati kāmaka? Āe, ko te Kirihimete i te wā o te raumati. Māu e kī raumati. Raumati! He pai ki a Kāmaka te wā o te raumati i te mea ko te Kirihimete. He aha i pai ai ki a koe te raumati? Ngā kaupeka o te tau! Kōanga, raumati, ngahuru, hōtoke. Kōanga, raumati, ngahuru, hōtoke. He aha ngā kaupeka o te tau? Kōanga, raumati, ngahuru, hōtoke. Kōanga, puawai, putiputi, raumati. Whiti mai te rā, ngahuru, takataka ngā rau, hōtoke. Te wā makariri. He aha ngā kaupeka o te tau? Kōanga, raumati, ngahuru, hōtoke. He aha ngā kaupeka o te tau? Kōanga, raumati, ngahuru, hōtoke. Kōanga, puawai, putiputi, raumati. Whiti mai te rā, ngahuru, takataka ngā rau, hōtoke. Te wā makariri. He aha ngā kaupeka o te tau? Kōanga, raumati, ngahuru, hōtoke. Mahi pai! Māu e tohu ngā mea katoa ka whakamaua hei te raumati. He pani ārai rā, hū kore, he pōtae, he kākahu kaukau. Ka pai! Inā te wera o te rā i te wā o te raumati, nō reira me noho tangatanga i te rā. Āe, whakamaua he pōtae kia āraitia koe e te rā. Whakamaua he mōhiti kia āraitia ō whatu. Pania tō kiri ki te ārai rā e noho tangatanga ai koe i te rā. Tēnā, ko te mahi o te rā he titiro ki te hiranga o te pani ārai rā. Anei rā ko ngā taputapu, he pepa waihanga pango, he pani ārai rā. Anei rā ko te mahi. Tuatahi ake, hauruahia tō pepa kia haurua te takoto. Nā, mō tēnei mahi, me mātua kaha whiti mai te rā kia kitea te hua o tēnei mahi. Māturuhia he pani ārai rā ki tō ringa. Nā, ko tāu, he mātātuhi i tō ringa ki runga i te pepa, ki tētahi taha o te pepa. Pēnei i tēnei. Nā, ko te mahi, he whakatakoto i tēnei pepa kia whitikina e te rā. I muri i ētahi haora, ka hoki atu koe ki te pepa kia tino kitea te hiranga o te pani ārai rā. I waihotia tēnei pepa ki waho kia whitikina e te rā, anei rā ko ngā hua. Kei te kitea I tino āraitia tēnei taha e te rā nā te pani ārai rā. Ko tēnei taha kua āhua tahuna i te mea kāore i āraia. Koira te mahinga o te rā. Ko te tūmanako i ngahau katoa ki a koe te ako mō te raumati i te rā nei. Me au tahi. Kia titiro e tātou ngā mahi o te rā. Nāu i tohu ki ngā mea katoa ka mau koe i te raumati. He pani ārai rā, hū kore, he pōtae, he kākahu kaukau. I ako e tātou ko te raumati i ngā marama o te hakihea ki te Hui-tanguru. Āe, Kāmaka, ko te Kirihimete hei te wā o te raumati. Me te hiranga o te mau pani ārai rā i te wā o te raumati. Ko te tūmanako i ngahau katoa ngā mahi o te rā. Mēnā kāore i mau i a koe te mahinga o te rā, haere ki te whārangi ipurangi a Whakaata Māori. Ka kite anō i a koutou! Ngā kaupeka o te tau! Koanga, raumati, ngahuru, hōtoke. Koanga, raumati.